E'udü. Eûzü. E boğazın göğüsle birleştiği noktadan çıkıyor. Ayn boğazın içinde. E'ül. E'udü. Eûzü. Evet, zal harfi kalptek. Billahi. Billahi. Mineşşeytanirracim. Mineşşeytanirracim. Nirracim. Nirracim. Şeddelere dikkat edin. Bismi. Bismi. Bismillahi. Bismillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ra harfi kalın A sesiyle okunur. Ra. Ra harfinin üzerinde şedde var. Hirra. Nirra. Ra'ların şeddelerini tutuyoruz. Elhamdülillahi. Elhamdülillahi. Rabbil alemin. Rabbil alemin.